you go, kids. Hope this helps your food drive. Wow! Thanks, mister! Whoa, you gave them $20? Yeah. Did you see the expression on their faces? Well, they were pretty surprised. Most people would only give a buck, but not me. You know, it's things like this that get a person into heaven. Really? Where did you hear that? It's in the Bible, I guess. Where in the Bible does it say that being good will get you into heaven? Well, I don't know, but it's a generally well-known fact. Well, if being good is all that's needed to get into heaven, Yeah? then why did Jesus have to die on the cross? Well, I don't know. I never thought about that before. You know, Bob, Jesus said, "I am the way. No man comes to the Father except through me." Yeah? Considering that heaven and hell are both one-way tickets, don't you think you ought to look into why Jesus died a little bit more? You mean that 20 bucks isn't gonna get me into heaven? Kids! Hey, kids! Another message from Lifeline Productions, the comic strip of radio, at lifelinepro.com. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Dito sa DXAS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa. Kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang ta paawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayon, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayon, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayon, biya' da man hangkalanggung. Sabala pa na sadja. sadja lupahan. In manga liyabayan ta. Dayn misan kaw malayu' na. Ayaw mayan aku in dalupahan. Subay mu tumtumun in manga bakas janji' ta. Pagkamatay mag-unung kita. Oh, dayang malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' paluman aku, ha maumaas mu. Sabab inda miskin na aku. Dayang, misan kita nabutas na. Ayaw mu na aku lupahan. Kalupahan mu na kay manga bakas kalabayan na. Sari na. Dumuwa na in kalangan ini. In tanda' kasi, iban lasa. Dayang bunnal hati in bayta'. Tunang panagnaan ha atay di' malawa'. Minsan puan tahunan masi ha pangatayan. Kasi-lasa mahunit pa pasal. Dayang dumuga in kalangan. Dumuga in kalangan. Minsan in baran di' mu na kalagihan. Subay mu tumtumun in bakas kaliyabayan. Subay mu di' kalupahan. Oh, dayang malugay na. In baya' ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, mamisara I love you. Pasalan inda miskin na aku. Oh, dayang malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, ha maumaas mu. Sabab inda miskin na aku. Oh, dayang malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, ha maumaas mu. Sabab inda miskin na aku. Sabab inda miskin na aku. Sabab inda miskin na aku. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 44 minit ha maynaat ini, no? 10:44 in the morning. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Maayung buntag sa tanan, ahap subu. Marayaw, malingkat, mahinaat adlaw pa katantan binaybayan. Siyempre, no, assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Good morning and Wednesday, oo, Albaa. Yan, manga tuwan, manga dayang, ha, ini nasa kalagitnaan, no? Oo, yan kita isab ha amun gitungan na isab sin ha lawm sin hangkapitu, di ba, no? Oo. Ini, siyempre, mataud pa, no? Mataud kita isab manga yaun, pipikil, tiyatali, piyaplano, no? Biya' amun awn adlaw-adlaw kita isab biya' yaun, laung niya ini biya' bukun stable, amun bukun steady in parasahan ta. Pero kaya tamu, ini makaiyan isab kita, no, okay da isab. Misan bukun laung ta steady, amun part, oo, atawa awn tuud siya isab lamud, no? Lamud siya ha story sin kabuhi' ta isab ha manga waktu ini. Okay, manga tuwan, manga dayang, no? Siyempre, in pangasubu ba isab ba, excited pa rin ba kita? Atawa awn pa rin ba isab biya' manga ini kuyag, ha? Amun ha pangatayan ta, ha? Ha adlaw pa adlaw isab sin amun manga ini sitwasyon, atawa in biya' manga kuwan ta isab. Ha, yaun piyagkakalabayan ta ha ini manga waktu ini. Alright, siyempre, ha manga kabarangay ta isab na, oo, no, bago laung niya katan, bago ang lahat, ini kape muna. Oo, amun manga nagkakahawa duun isab ba, kahawa ini hati ku, way na siyusukalan, oo, okay ra isab, di ba? Marayaw, awn isab yan laung ta positive ini impact, atawa marayaw ra isab in, amun laung niya effect, oo, yung epekto sin kahawa, amun laung ta way sukal, no? Medyo okay isab siya ha kuwan ta, no? Ha baran ta. Alright, siyempre, yan ang manga kabarangay ta isab yaun ha adlaw ini, ha. Amu, yari in topic ta, no? Simple lang. Oo, amu laung niya biyadiin kita isab ini, oo, atawa biyadiin isab in paggastu ta. Biyadiin isab in pag-budget ta. Ha amun ha pagsigi-sigi pagtaas sin manga, ha, bibihun yan, no? Atawa in biya' manga, oh, gastu. Oh, biyadiin in unu in biya' manga adjustment. No, unu in biya' manga piyagganap, oo, atawa unu in biya' piyag-ig ta isab, unu in biya' manga improvement na hihinang ta. Oo, ha manga time na sin yaun, awn kita biya' yaun, no? Kasi, di ba, bang awn laung niya sitwasyon, no? Dapat ini ingatun atawa kaingatan ta, atawa subay amu ini awn, yaun, awn kita manga kuwan, ha? Awn kita manga ba'gu isab laung niya strategy hihinang. Oo. So, unu-unu, yan kamu duun isab yan, ha? Amun manga style na awn kamu ha manga waktu ini. Alright, siyempre manga tuwan, manga dayang, yan po ang ating amun pag-uusapan, no? Laung niya pag-istorya-istoryahan isab, amun pag-imun-imunan, pagtipun-tipunan isab di ha program Way Pagmiskin, Way Pagdayahan. Aku hi Utu' Mubin, aku isab in umabay tumambay in kabarangay, aku isab in biya' manga kiyarihilan nila, no? Ini, sambat pa ha bahasa privilege atawa opportunity na makapagprograma katu'taniyu di ha radyo sin kawman ha 1116 DXAS, your community radio. Okay, bang awn manga feedback, awn manga comment, awn manga text messages niyu, ayaw maluman atawa ayaw man isab bang ta magduwa-ruwa, depende, no, bang kamu mabaya' personal atawa private atawa public message, pwede lang. Okay ra isab yan, ha, amun mas marayaw, mas malingkat, in unu-unu katan kasi, malingkat in amun kapag-istoryahan. Di ba? Bang ikaw kunu', no, amun awn tau jimanji' kaymu. Pag-ubus, siyempre, no, yung expectation, yung pag-expect mu talaga, malaking bagay yun, no? Amun malaggu' tuud yadtu ha pangatayan isab ba, siyempre, awn tau jimanji' kaymu. Bihaun, in pagjanji' niya kaymu, dimatung man in waktu na kapagistoryahan niyu, kapagjanjian niyu, kapagbisarahan niyu, ngayon, dumating man yung time na yun, eh, hindi niya magawa or hindi siya tumupad sa usapan. Oo, ang tanong, in pangasubu bihaun, unu in mahinang ta? No, unu in reaksyon, unu in mahinang mu ini respond, no? Ano yung sagot mo doon sa ganong style ng sitwasyon? Siyempre, normal magtuy, utumubin, siyempre, ha, yaun mangdada aku. Oo, siyempre, no, magtatampu talaga aku. Ha, yaun di' ku na siya ini kahagarun, di' ku na siya paniniwalaan. Sa', okay, bukun na yadtu invalid, no? Atawa bukun na yadtu laung niya, bukun correct, no? Pero, bihaun, amun in tau jimanji' kaymu isab, ingatun mu ra. No? Awn da isab yan reason, awn da isab daawa niya makamayta', no? Yaun, yari manga kabarangay, at least, siguru nagdurungug da isab in hambuuk bagay yadtu na grabe, no? Grabe in excitement ku. Kaya tamu isab kita, amun bang awn tau, ha? Ini, siyempre, awn dumihil kaymu. Pag-ubus, way kaw nangayu'. Yadtu kasi malingkat didtu, no? Way kaw nangayu'. Sa' awn dumihil kaymu. Pag-ubus, ini, siyempre, patangarun kaw pila adlaw, no? Atawa pilang kapitu. Bihaun, dimatung man in waktu yadtu, iyanan kaw magtuy, atawa bigla' kaw iyanun isab na di' ku mahinang, di' ku maagad in kiyapagjanjian ta kasi nagkaproblema aku. Oo, ini kasi nag-happen. Alam mo kasi, kabarangay, no, nagkakaroon ng kaliwanagan kung may paliwanag. Di ba? Oo. Nagkakaroon, no, ta tienes kuwan, clarity, ta queda claro el istorya, maskin hindi, no hay sigi alya na original aquel sabut. Si tamang kuwento in buenamente, no? Na pag-uusapan yan. Kaya tamu in unu-unu katan, kapagbisarahan ba, kapagistoryahan, amu ini, ikaw nga, no? Ikaw nga biya' yaun na nagdurungug, ikaw labi na, no? Mabaya' kaw tuud dungugun, di ba? Gustong-gusto mo talaga na ikaw ay pakikinggan. Gusto mo yung idea mo marinig ng ibang tao, no? Kabayaan mu yadtu amun unu in hibayta' mu dungugun sin tau. Kahagarun sin tau. Na in which di' yadtu sab yaun, manjari kaw mamayta', sa' in amun kahagarun kaw niya, ini, di' ta kapagbayaan yadtu, no? Hindi natin pwedeng puwersahin. Di' ta kapagbayaan in tau. So, bihaun, ini, ibayta' mu sadja. Oo. At least, isab in amun nakarungug yadtu, nakadepende kaniya, iban ha addat niya, bang biya' diin niya ini hatihun, biya' diin niya isab amun tabukun in bichara. Depende yadtu kaniya. Way na mahinang ta, huwag ka lang maging bayolente. Laung pa sin Tagalog yun. Ayaw sadja kita isab amun magtuy mag-react, ha? Amun makatali kita magtuy mangi'. Oo, yaun. So, ha, haupun ta sa main story, yadtu nga kabarangay, no? Oo. Bihaun da ini, ba'gu ra ini, ha, ba'gu ra. Oo, nakatabuk na sa biyu tumubin sin amun broken promises. Okay ra. Laung ku nga, abakay ku, laung ku, okay ra. Way yan problema, no? Way mahinang ta. Di' ta kapagbayaan in waktu. Di' ta kapagbayaan in sitwasyon, no? In problema, di ba? Misan kaw di' mabaya'. Pero awn yan time niya. Tiene que ser el kuwan, no? Schedule. In schedule yadtu, di' ta kaingatan bang kunu'. In kaingatan ta sadja, amun bang biya' diin in pagsakap ta. Ha? Hangkan sa adlaw ini, manga kabarangay, ha, yaun shoutout isab pa manga driver, no? Sin manga tricycle, siguru. Oo, yan amun manga timabuk na, no? Nakatabuk na sin manga kuwan nila, sin amun manga tabang isab, no? Tabang para kanila. Yaun amun, no? Nakakatulong yan kahit papaano, no? Ng ilang araw na makakahinga-hinga din tayo. Oo, so, ini pangasubu kamu, amun manga way pa nakatabuk, ini tumakad. Ha, tumakad kita. Kasi yung pagtulong o yung pagbibigay sa atin, no, amun, di' ta kapagbayaan. Ha? Minsan sa yan taymanghud, minsan sa yan laung ta hisiyu, no? Bang in kabayaan na tabangun dugaing tau, way mahinang ta. Di ba, minsan kasi ganun, no? Akala natin, or minsan nag-expect tayo, no, sa kapatid na tutulungan ka. Tapos, siyempre, wala. Pero nalaman mo na lang sa ibang tao, tumulong siya, wala. Pwede kang magsalita, pero ini amun, ini patatagalin mu pa, palugayun mu isab in pangdada yadtu atawa in dugal yadtu, biya' di' ta yadtu kapagbayaan. Kasi, ha, may kanya-kanyang kuwan eh, amun laung niya freedom, may kalayaan, ha, in tau, awn kalimayahan niya magdesisyon bang hisiyu in dihilan niya, hisiyu in tabangun niya, way mahinang ta. Oh, pero, siyempre, normal, makapangdada tuud yadtu, di ba? Ang manga nagdurungug, ini siguru bukun sa hat aku atawa ikaw in biya' manga kiyajanjian atawa awn manga amun kiyabayta' kaymu na di' maagad, di' mahinang, pero amu yadtu in kuwan, no? Amu yadtu in hambuuk ha manga ubat. Isa sa manga gamut na maiyang ku para kaku' effective tuud siya. Amun ubat, di' mu na kagunahan bihun hawnu pharmacy. Amun tabukun ta in realidad na okay ra. Way mahinang ta. Tabukun ta lang. Ha? Bang awn, alhamdulillah. No, kung meron, salamat sa Ginoo. Kung wala, na magkapi na lang ku. Di ba? Amun, biya' yadtu lang kasimple, ha. So, biya' nga kabarangay, ha, yaun ha waktu ini ha adlaw ini isab, no, diyungug ta, makuyag kita. No? Ha manga silabuk, sari na minsan bukun aku na in makatabuk sin tabang yan, pero amun kaingatan ta, awn manga tau, awn manga organization, awn manga company, awn manga government agency, atawa manga program, sin unu-unu na yan, amun himihinang nila, in hihinang nila biya' yaun, timatabang isab sila ha manga nagkakagunahan, makuyag kita, no? Masaya tayo para dyan, basta ini importante, awn, di ba? Yung importante lang, kabarangay, no, na ikaw siguro nakikinig ngayon na ikaw ay may mga tinutulungan o may mga ginagawa kang paraan para kahit papaano, no, makapagaan isab ha manga kaibanan, yaun, masaya kami, no, makuyag kami na amun kaingatan ta isab na, di ba, makatabang kita. Oo. Ha manga isab way pa nakatabuk sin tabang, biya' kami, biya' aku, atawa biya' ikaw, na amun makuyag kita para ha kanila. Oh, iban Tuhan na. Di ba? Tuhan in bahala. Alright? So, biya' nga kabarangay, ito nga in pag-istoryahan ta isab, amun in topic ta isab, unu, biya' diin kita amun mapakita atawa biya' diin isab in pagdā natu' sin amun laung ta kabuhi' ta, minsan biya' manga laung ta sigi-sigi in pagtaas sin manga, no, presyo ng mga bilihin. So, magbalik isab, ha, marayaw malingkat adlaw, ini pa katan, yari na isab kita. Oo, grabe sa yan, ha. Biya' in, biya' unu, biya' mabiskay katan. Mabiskay in pagsakat sin manga price. Awn aku suki', ha, kaina mahinaat nami aku pansit didtu kaniya, himapit aku nami aku pansit kan kuya. Laung ku kaniya, "Kuya, pabili pansit." Laung niya, "To, simakat laung niya 5 pilak." Laung ku, "Okay ra." Ha, yaun, asal, siyempre, makaiyang kita way mahinang ta, sa' amun in realidad niya, ini, way tuud kita mahinang. Di ba? Alangan isab di' niya pataasun in price na malugi' da isab siya. Oo. So, kita ra kuman in magbaya'. Bang kaw tuud mabaya' kumaun pansit na ini bukun laung niya amun magtahan sa' tabukun in yung katotohanan, no? Na bang tagna' yadtu 20 pesos, 25 na laung niya tu. Ubus, ini laung pa sin iban ku, in oil laung niya piyagprituhan laung niya ista', iyusal laung niya pagkuan sin pansit. Laung ku, siguru, baka, oo, ini, bang manga tagna' mari maka-complain kita, pero biya' yaun kahatihan ta, no? Iban kaymu kabarangay, hambuuk sa manga kiyahatihan ku or diskarte. Siguro sa mga nakikinig, ganun din siguro ang ginagawa natin, di ba? Yung ginamit mo yung oil para paglutuan, tapos medyo okay pa, pwede mo pa gamitin ulit, di ba? Biya' tuud man paghinangun ta isab, no? Pag-usalun ta pa magbalik. Ayaw lang tuud makasobra. Ayaw lang tuud sa makalandu' na tuud, no? Bang di' na tuud ka mausal, no? Ini, pero biya' tu lang. Pero kaina, kiyahatihan ku, tama, no? Ini hati niya, dalawang ulam yung niluto niya gamit yung oil, no, para makatipid da isab siya. Di ba? Diskarte. Pero okay lang, kahatihan ta yan. Kahatihan ta. Bang bihaun laung niya, no, amun manga tagna' yadtu. Kamu, kamusta isab, ha? Biya' diin in manga pagbalanja' niyu, unu in biya' manga budgeting, oo, biya' diin in biya' manga diskarte niyu biya' yan. So, bang kamu biya' manga mabaya' mag-text, i-text niyu sadja pa 0916-296-6625, o atawa duun ha ini, duun isab ha cellphone number ta, no, 0916-296-6625, atawa duun isab ha kuwan, ha Facebook ta, no, ha 1116 DXAS, your community radio, ha? Oo, siguru katan kita, no, unu in manga diskarte, unu in manga style sin manga yaun, biya' diin in pagbalanja' niyu, sin pag-budget niyu. Alright, mabaya' kami manghati-hati, no, mabaya' kami isab kumawa' sin manga strategy. Baka awn kamu duun na pwede namu' usalun na effective din. Oo, so, hihintayin namin yan. O, kita' mu kabarangay, laung pa nga di in tagna' laung niya na in pangtu adlaw na balanja', no, atawa budget, bihaun, biya' siguru hangka adlaw atawa hangka adlaw iban tunga', no, mayta' in bugas. Inday ku pila sin na in bugas, no, kasi kaingatan ku ha in contribution natu', di ba? Atawa kita ha bay, o, amun in pagtabang-tabang isab sin manga gastu, di ba? Hati ku mari sumakat isab in contribution, no? Kasi bang tagna' in bugas pila yadtu, 1,200, biya' simakat siya pa 1,500, no? Atawa 1,600. So, bang kamu laung ta manga upat pamilya, pila yadtu? Tabangi niyu aku mag-mathematics, ha, siguru manga 400. Oo, biya' yan, no? So, siyempre, in gas. Di ba, simakat na, no? In kuryente, di' ku pa kaingatan, biya' way pa kita isab di pamasahe, in sukay, siyempre. Oo, nag-uusal pa niyan gas isab, ha? Ini, paano ba maging simple, no? Biya' diin ba laung niya amun mahinang laung niya amun simple ha, labi na biya' yaun kabarangay, no? Pero kita' mu, bukun na in pangasubu. In pangasubu, malingkat asubuhun ta, no? Biya' diin ta pasimplihun. Oo, unu in biya' manga hinangun ta, biya' diin ta pasimplihun ha waktu ini. Okay, kabarangay, isab tumtumun ta, no, in unu-unu katan awn man tumtuman niya. Di ba? May manga, kumbaga, may katapusan, may hangganan man din, no, yung bawat sitwasyon. Pero during, amun yadtu kita ha waktu, ha situation yadtu, ha waktu yadtu, awn kita isab subay hinangun, ha supaya kita maka-adjust. Subay ta papagkugdanun, di ba? Dapat inaakma natin, no, yung galaw doon sa sitwasyon, di ba? Bang laung niya, bang ulan-ulan, siyempre, di' kaw manjari mag-sando-sando sadja. Atawa di' kaw manjari di' mag-raincoat, ha? Atawa di' kaw manjari isab magpayung, no? Awn tendency, bang mababa' in immune system ta, manjari kita masakit. So, bang sa mapasu' in hula', di' kaw sa manjari mag-jacket, amun pagkadakmul, no? Pagkakapal-kapal ng jacket, siyempre, mapasu'. So, kagunahan mu mag-adjust. Amun ini pakugdanun mu, no? Papagkugdanun mu in sitwasyon, iban sin amun ikaw. So, biya' yaun isab kabarangay, laung pa di, biya' diin mu pasimplihun laung niya, ha? In amun pagdā isab sin kabuhi' ta ha manga waktu ini. Kasi minsan, awn waktu, yaun ini bukun sadja hat in problema awn kita. So, upama biya' yaun, in crisis awn kita biya' yaun, in kulang kita tubig biya' yaun, awn da isab kasi waktu, bukun hat-hat in problema. Oo. Awn isab kasi time na kaingatan mu na nga kulang in supply sin gas, pero in ikaw isab, in panaw mu, minsan amun laung ta biya' manga pwede mu pa isab patagarun siguru next month, atawa pwede mu isab papalabayun na amuna yan manga pila adlaw, atawa pilang kapitu, pila bulan. Pero pasal sin, di ba, ini easy-go-lucky sadja in style ta biya', wayruun da ba yan, kuwan da. Kita' mu, yaun, way da isab mangi', in amun dumungug, atawa manghati-hati kita, no? Kasi yaun, way da isab malawa'. No? So, bang biya' manga tagna' yadtu, ini, kita' mu yadtu, no, yung paggamit, no, yung pagwawaldas ng mga bagay-bagay, no? Bihaun isab, laung pa nga di, biya' diin tamu na pasimplihun. Iban kitamu kabarangay, in bunnal niya, no? Simple ra man isab tuud. Di ba? Simple ra man isab tuud, bang mu kita-kitaun. Amu sadja, in di' natu' mahinang pasimplihun, mataud kasi pagpipian. Di ba? Marami kasing pagpipilian, kaya minsan parang ang hirap pasimplihin yung mga bagay-bagay, no? Kasi manada choices ba? Tiyan kita kaw sa mga option. Pero yung tanong doon, bang wayruun na, no? Bang wayruun na laung niya option, atawa wayruun laung niya choice, walang pagpipilian, doon kakitaan mu. Unu in awn doon, amu, ha? Dimatung na man sab kita ha waktu, pa manga nagdurungug, sibu'-sibu', yaun, bukun man sab katan limabay, pero ha manga nagdurungug, amun manga makarelate, no, yung manga nakaka-relate. Dimatung sab kita ha waktu, amun di' ta pi'un bang unu in lamay ta. Ha? Bang unu in nausaha, unu in nabi duun, balik-balik in lamay. Pasal sin wayruun da mapi' ta dugaing makaun, di ba? Kumaun da isab kita. Kumaun da isab kita. No? Pasal sin wayruun dugaing, halimbawa lang ba, no? Example, way kaw internet, di ba? Balik-balik in palabas hi Bayani Agbayani atawa hi Sio Janno Gibbs, biyaan in pagpakuwaun adlaw-adlaw, balik-balik, kumita' da isab kita. Ha? Masi da isab kita kumatawa, makarelax isab kita. Pasal mayta', tagna' wayruun pagpipian. No, dati kasi wala masyadong pagpipilian. Kung ano meron diyan na nakahain or ano yung palabas, eh, di ba, ipinagpapasalamat. Siyempre, yadtu pa rin isab in pagsarang-sukul. Kasi mayta', minsan meron in sarap sin pagkaun, bang kaw isab di' maingat, kumaun na mu laung ta iban sin, di ba, yung pagpapasalamat sa Panginoon, eh, wayruun da. Wala pa rin yung bang lasa, no? Wayruun da nanam sin pagkaun. Hangkan na kabarangay, laung pa di, biya' diin ta, no? Pangasubu isab, biya' diin ta pasimplihun. Oo. Bang laung niya, "O, tumubin, simple na sa ini," na mas pa pasimplihun. Oo. Kasi mayta' in bunnal niya kabarangay, in bunnal niya, in unu awn kita biya' yaun, labi na in situation ta, no? In amun na pagtawag nila inflation. Ha? In amun pagtaas sin manga unu-unu ka, ha? Ini manga gastu, manga bibihun yan, no? Amun makaiyan tuud kita. Awn kaibanan, makabalik man magbaba' in presyo, pero bukun na biya' kaina tagna'. Amu yan in realidad niya. No, amu yan in kasabunnalan niya isab, no? Okay? So, hangkan na nga, bihaun nga kabarangay, no, laung pa di, kita' mu awn time in manga piyaproblema ta, atawa in problema ta, bukun man siya ha laggu' sin problema. No, amu awn time, in amun awn kita manga problema ini amun papagkuanun ta ba katan, no? Hambuukun ta siya katan, hangkan na ini umabut siya na lumaggu'. Oo, sa' bang mu siya ini kanat-kanatun na tu, hiwa-hiwalay, i-separate mu siya. Makita' mu, tiyu'-tiyu' da. Maliit da, no? Maliit da man isab siya. Pero pasal sin piyapag-akad-akad mu, biya' ba sawpama, no? Amun pwede mu sana mumusun, pwede mu sana hi-arrange. Sa' di' mu siya hi-arrange in panyap mu, di' mu siya mumusun duun in panyap mu. Ha? Bihaun, unu? Mahipu' siya, mataud na, mabug-at na, di' na kaw bayaan magmumus. No, di' na kaw mabaya'. Yaun amun laung niya ini timusun, arrange-un, ayaw mu na. Hangkan na kabarangay laung pa di iya, yaun, unu mu na. Okay? Oo. Di' ta na taliun in susungun, di' ta na ma-solve in kahapun, pero in biya' yaun, unu in biya' malingkat siya talusun, unu in marayaw hinangun, kasi way, di' ta na. Awn kasi time, no, awn waktu, pa manga nagdurungug, makakatawa. No, kahapun nga, nag-istorya-istorya kami ba sin bagay ku. Awn kasi nahinang niya problema, no? Amun laung ku kaniya yadtu na nag-promise siya kaku'. Awn siya kunu' sana hirihil kaku'. Sa' way niya narihil, di' niya marihil, atawa di' siya makarihil kasi nga nagkaproblema siya. Okay, so dumungug aku. Pagdungug ku sin problema niya, malaggu'. Malaggu', sobra in laggu' sin problema. So, hangkan nahinang niya, himalina siya, Di' na siya muna mag-usaha kasi medyo nalugi tuud, malaggu' in kalugian niya, no? Amun, sab aku nagdurungug, ini sung na aku manga dumihil isab laung ta maniyu-tiyu isab laung niya yung bang advice, no? Pero minsan, alam mo, yung pagbibigay mo ng advice, sinusubukan mong i-solve yung problema na nangyari kahapon. Eh, nasa ngayon na tayo, no? Amun yari na kita bihaun, kahapun na yadtu. Ini, sawpama ba, no? Hibutang ta, kiyalawaan, nalugi. Ubus na. Okay? Ubus na. Awn waktu, iyuubus ta isab in time, inuubus din natin yung oras, yung lakas, na sinusubukan mong i-solve in amun way na, no? Wala na. Na in which pwede mu sana isab hinangun, amun, unu isab in mahinang ta bihaun. Oo. Kabarangay, yari na, no? Hibutang ta in realidad, sambat ku nga, no, mataas na in price sin gas, sin manga bibihun. Okay, way mahinang ta. Di ba? Siguru mabaya' kita mag-complain pa tagdapu, ha? Di pa rin nagdarangang sin pansit yadtu, bagay ku isab, no? Laung hi kuya, mahalaga natu' in pansit. Kawhaan tag 5 pilak na, hangka serve. Na laung ku, ini, minsan na kita, kuya. Di ba? Minsan na. O, ikaw kunu', no? Siguru sa manga nakikinig duun, awn manga suki niyu, pagbibihan niyu sin unu ka duun, ha? Pila in hangka tray iklug atawa bugas, no? Pagbibihan mu ha suki mu. Suki mu yan. Ha? Amu laung niya biya' close na kamu, di ba? Biya' kamu magbagay na iban sin tagdapu sin pagbibihan mu bugas. Pero timaas in price sin bugas niya. Amu laung niya, himalga' in price sin bugas niya. Unu in kuwan mu, ha? Unu in reaction mu didtu? Di' na aku mami ha suki ku. Mahalga' bugas niya. Pagkadtu mu sa pansit, biya' hadtu na in price. Ha? Oo. So, minsan, awn ba time, no, na ini laung pa nga didtu, bukun laung niya biyadiin, biyadiin ba mapasimple. Oo, in situation sa amun in, unu in manjari ta hinangun para masimple ta. Ha, in amun awn kita. No, kita mu kabarangay, ha, bang kaw isab, ini, biya' sawpama, kita siguru, no, ha manga nagdurungug, sawpama kita hambuuk maas, no, parents, o di' ta makontrol, no, siyempre, in price nga sin manga pagkaun, no, sa' kita mu unu in pwede ta kontrolun duun, laung pa nga di', amun di' ta makontrol bang unu in price sin manga pagkaun. Sa' pwede ta kontrolun bang unu in manga kaunun. Ha? Pila na in sardinas bihaun? Di' aku familiar, no? Siguru in katuntungan ku pa, 15. Pila na bihaun? Kawhaan na? Ha, 25 atawa biyaan. So, bihaun simakat in, ibutang ta, no? Simakat in sardinas pa 30, 30 ba? 20, 25, 29. So, pa mabiyaan, ha? Oo. Oh. Pila tau yadtu makakaun na sardinas yadtu? Ini, pila ba in luun niya? Upat. Upat slice sa yan. Ha? Way ikug, way u. Ha? Di ba? Ha? Pila tau? Upat. Na unum kamu. Duwa subay in bihun. Ha? Hambuuk tunga', hambuuk tunga'. Pwede ba yun? Ha? Pero bang kaw isab mami pila yadtu. So, 25, 29, kayman 8. Susulayan mu kunu' mami hambuuk kuwan, sayote, atawa iban iklug niya, pila simba yadtu. Di ba? Awn manga subay laung niya, awn pagpaplano, awn pagpasimple. Ha? Yaun, yari pa nga laung di, bang kaw laung niya nagda-drive atawa takasasakatan, di ba? Di ta na kontrolado in price sin pila na, 100 kanuman in diesel, 100 pilak, 104 in special, in unleaded, pila, 102? Oo. So, laung pa di, di na makontrol in price, pero pwede ta kontrolun in biyahe ta. So, pa malang isab bang kaw laung ta naghihinang, so, no, siguru, ini amu harap pa hinang, ubus yadtu pa, didtu lang. Oo, ayaw na amu na, amun manga pagkabiyaksahan yadtu na tagna' manga makapag, unu in pagtawag niya yaun, joyride. Na ayaw na amu na. Oo. Kita' mu kabarangay, aku, yari isab, istoryahan ta kamu, no, hambuuk isab ha manga hihinang namu', atawa hihinang ku isab na pag, amu laung ta para isab maka-budget-budget marayaw ha gasolin. Kita' mu unu, yari, pa, aku, kaku' isab ini, diskarte ku isab ini. Mag-uwi' aku, manga lisag 7 iban tunga' atawa lisag 8. Ubus pahinang aku isab, manga lisag 6, pa lisag 6 iban tunga'. Oo, awn nga time bang manjari lisag 5 iban tunga'. Mayta', no? 5:30 atawa 5:40 sin mahinaat, lisag 5 iban tunga' atawa pa lisag 6 sin mahinaat. Mayta' biyadtu in biyahe, plano ku magbiyahe. Bukun pa tuud mataud ini sasakatan, bukun pa ma-traffic. Ha, kasi mayta', on time kasi, hambuuk ha manga pinaka makapadalas sin gasolina, amun traffic ba? Oo. So, pag mahapun isab, biyadtu isab in schedule ku. Mayta' isab, bukun isab, bukun, kulang na in sasakatan, no? Diretso-diretso na in dagan isab. So, diskarte ku yadtu. Na in bunnal niya isab, ha? Yaun, nagpagas aku isab, no, ini last week, Isnin, kaya amun, kaya dagdagan isab, no, nabawasan naman yung kuwan. Pag Monday, Monday ra isab. So, hangkapitu, ha? So, nakaminsan na aku nagpagas, hipu', hangkapitu. Way pa isab siya naubus hangkapitu, way pa naubus. Awn pa, minsan mari tunga', way pa nakatunga'. Biyadtu in layu'. Malayu' in kamu, ha, yadtu isab kami, yaun kami ha Sinunuk, no, harap mari pa Veterans, malayu'-layu' da isab in biyahe. So, ini, unu pa, ha, laung pa nga di, no, in gastu. Manjari mu isab laung ta, no, di' ta na nga makontrol in price, pero in paggastu ta pwede, no? So, upama, unu in manga kagunahan, no? Ini, unu in manga amun laung ta malingkat prioritihun, unahun, siyempre, manga ubat, ha, in manga, siyempre, pagkaun, oo, ha, tubig, inumun, biya' yan ba, no? Oo, subay ta hambuuk-hambuukun. Ayaw ta papag-agad-agarun katan, asal di' ta makaya. Hisiyu ba isab, katuy kunu', ha? Minsan in maglasa, no? Kahit yung magmahal, hindi mo pwedeng isabay-sabay mahalin lahat, no? Eh, di pwede. Yaun, malaung da kaw, ha? Ini, unu pa yan? Makasakit pa kaw tau, di ba? Makakapanakit ka pa ng tao, no? Masasaktan mo pa. Huwag masyadong kuwan, no? Huwag paglaruan yung pagmamahal. Dapat isa-isa lang. Hambuuk lang. Oo. Di ba? Unu pa? Unu pa in manga kuwan ta duun? Unu pa in manga idea, no? Unu pa in manga strategy niyu isab, technique, ha? Kasi, ayan. Oo, yari, kabarangay, laung pa di, hindi laung na pabilisan, no? Oo, wait, wait, bukun yan kuwan. Ayaw kita mag-us-us. Yadtu nga daw awn decision laung sin manga expert yadtu ha business. Laung nila, ha time biya' yaun, ha, ayaw kita muna mag-us-us. Kaya ingatan ta, ini mataud in pagguna. Di ba? Marami yung pangangailangan. Pero, huwag kang padalus-dalus, no? Or huwag magmadali sa mga desisyon. Kasi mayta', tabiya' isab ba, ayaw man laung ta, minsan din, no, in manga tau, amun, instead na tumabang, di ba? Minsan kasi may mga tao din na instead na tutulong sa atin, eh, dadagdag pa yan sa pagpapahirap. Hati niya, unu, ha? Yan isab sila, kaingatan nila kasi in tau, mataas, no? Malaki yung pangangailangan, sila naman aatake, no? Atawa huminang isab sila sin manga karupangan nila, mangdupang. Di ba? So, wag padalus-dalus, ha? O, okay na yan, ha? Yari, decision, yari kaku', no? Decision lang man din, no? Ikaw isab in magkabayaan. Pero laung ta amun ba, awn manga mag-offer kaymu laung niya, pila pa in nakapinsin mu duun? Ha? Ibutang ta, sawpama lang, no? 30,000. Na, butangan na mari katan, hipangapital ta yan na kuwan para magbalik ha 30,000 na tu, 300,000 magbalik. Di ba? Awn manga time biya' yadtu, bang awn sumuuk kaymu, mag-offer sin biya' yadtu, siguru awn manga kaibanan katu' pa manga nagdurungug, no? Kaya na-offeran na sin biya' yadtu kuwan, taliun mu muna. Ha? Taliun mu muna. O, amu ba ini in waktu? Ha? Ini gastuhun ku? Oo, pero yari lang kabarangay sa malingkat, no? Malingkat amun mas mataud pangasubu, mas sigurado. Ha? Oo. Amun bang way na pag-asubu-asubu, mas delikado. Pero bang mataud pangasubu, mas sigurado. Ha? Balikan ku ha. Bang awn ini decision mu, sawpama lang, isab magpaguwa', maggastu atawa magkapital, unu-unu kayan, mas malingkat in mataud pangasubu. Kasi mayta', bang mataud pangasubu, mas sigurado. Ha? In unu-unu katan pangasubu mu amun mabaya' mu ingatun, hatihun yadtu, kiyaansiran niya, mas marayaw. Pero bang amun ini papag-us-usun na kaw magdesisyon magtu way pag-asubu-asubu, na delikado. Di ba? Pati hindi man siya ayer lang yan susedi, no? Hindi man yan kahapon lang nangyari. Di ba? Minsan, mataud na kita kiyalabayan. No, o, mataud na isab katu'taniyu na amun limabay kita ha manga wrong decision. Di ba? Way pag-asubu-asubu, kakilahan ku, kapangandulan ku ra, bagay ku ra. Piyara magtuy, dihil magtuy katan. Unu in balik? Ha? Unu in balik? Ngik-ngik. Ha? O, di ba? Unu in balik? Way. Hangin. Ha? Oo, hangkan na mas malingkat mataud pangasubu. Ha? Ini, magkaakad na kaw. Ha? Laung pa sin kuwan, base sa totoong karanasan. Oo, unu pa? Ay, yari kabarangay, no? Ayaw laung niya mag-us-us, no? Pasal mayta' laung pa nga di, no? Minsan laung niya, no? Amun ha pag-us-us ta, magkasa' kita. Oo, dahil laung niya ha panic. Okay, no, hangkan na nga iyan kita, bunnal, no, maka-panic in situation, pero bukun subay panic in decision ta. Oo, ha, pa manga nagdurungug isab duun na, kuwan lang, no? Asal da, amu in bunnal niya, no, in unu-unu katan maglabay ra. Ha, hangkan na nga laung pa di, hisiyu laung niya, no, pag minadali, mas nagkakamali. Laung sin Tagalog, ha? Laung niya, pag minadali, no? Or pag nagmamadali, no? Mas nagkakamali. Hangkan na in unu-unu katan hinangun ta, ha? Subay siya bukun us-us. Oo. Pwede mu siya laung niya iyamun slow-slow lang, no? Hinay-hinay sadja. Para, ha? Amun ini di' kita makapagkuwan ba, no? Di' kita makapagdesisyon pasal sin amun buga' atawa sin nara sadja kita, di ba? Amun biya' yadtu. O, mas malingkat in amun tiyatali' ta. Ha? In manga desisyon, labi na ha biya' yaun isab manga kabarangay, ha? Labi na isab sila, bang awn manga, ha, amun manga nakatabuk. No? Awn katu'taniyu siguru nagdurungug biya' yaun nakatabuk sin manga, ha? Unu yan, tabang, no? Ayuda, atawa unu kayan, hisiyu awn dimihil kaymu, no? Ini way mu piyangayu', way mu tiyakaran, diyuhal kaymu, no? Yari, awn biya' tabang ini para kaymu, hirihil ku. Ayaw kita mag-us-us magtuy gastuhun, malingkat taliun mu muna, para hawnu ini. Di ba? Bang awn sin yuulinan mu biya' yaun kabarangay, no? Kung may pera ka, minsan pa pila sin pa yan. Oo, 500, 1,000, 2,000, 10,000, 20,000, bang awn sin mu biya' yaun, yuulinan mu. Ha? Ayaw mu magtuy us-usun ipami unu-unu. Ha? Malingkat taliun, balik-balikun mu. Amu, bang manjari laung pa sin tagna' limabay-labay presidente tu, bang manjari laung libutun mu in lawm sin bay mu. Lawagun mu, kitaun mu, no? Bang unu in kagunahan mu. Ampa kaw magdesisyon. Di ba? Doon mo ma-realize na yung bahay mo pala, hindi mo kayang ikutin sa loob ng isang araw. Ha? Kasi mayta', mataud pa kaw way manga kaingatan duun ha manga kasuluk-sulukan, no? Sa loob ng lugar mo ba? Minsan biya' yadtu, no? Amun in kuwan sadja di kabarangay, di' mu kagunahan. Amun us-usun in unu-unu. Di', malingkat amun dihilan mu muna waktu, taliun, ingatun bang unu in manga kagunahan ini labi na. Ha, ha waktu ta, biya' yaun. Di' maubus, no? Di' maubus in topic ta. Kasi mayta', di' kita magpalayu' sin topic. Ha, di' sadja kita. Bang ini, iban taliun ta lang, no? Wayruun tau in way nakakaingat bang unu in situation ta biya' yaun. Kaingatan ta katan. Ha, amu ini in kasabunnalan na ito yung realidad, no, na meron tayo. So, amu ini malingkat in pag-istoryahan ta. Okay? So, ini, awn pa kita. Yadtu. Ayaw mag-us-us ha manga desisyon yan. Waktu ta manga tuwan, manga dayang, no, lisakan pa ta isab na iban 25 minit ha main natu' ini. Ayan, oo. Ha, ini, minum na aku tubig, day-day. Magbalik in program ta Radyo sin Kawman. Steady, standby kamu isab ini manga pila kalangan. Di ira yan isab ha 1116 DXAS, your community radio. Magbalik, pag-ubus sin water break, iban sin manga kalangan. Standby, magbalik in Radyo sin Kawman. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Kasi-lasa ku, tuput mawn kaymu. Kasi-lasa way nasibuan pa baran mu. In baya' ku, wayruun makaliyu. Sapantun kaw ku malati mu ha atay ku. Misan masakit pa baran wayruun makunun. Taymaun in masakit, sakit tangisan ku. Taymaun ku na, misan kaw malayu' na. Taymaun ku na, misan kaw dayang ku wayruun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw tagal limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, taymaun ku na, taymaun ku na, misan kaw tagal limbang na. Sa' taymaun ku na dayang. Way nasusunan sin takas liyabayan. Mahinang palit tuking iyukil ha pangatayan. Taymaun in masakit, di' na kaw kapindahan. Sampay kunu' pa waktu sandalan pagtangisan. Taymaun ku na, misan kaw tagal limbang na. Taymaun ku na, misan kaw dayang ku wayruun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw tagal limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, Nangahagad kaw ha Pinas, way kasabunnalan niya. Nangahagad kaw ha Pinas, way kasabunnalan niya. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha Labayan, ampa mu inda pagkakitaan. Time check! Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, no? Linsangan pa tag-isa na, iban 45 minit ha maynaat ini. Yari kita nagbalik ha program ta Radyo Sin Kawman. Okay, siyempre, isa ba? Oo, yari laung niya, no? Awn text messages ta didtu. Tumubin, ha? Assalamualaikum, isab kaymu. Yan, yari kami nagdurungug, biyaun sa'bu. Unu ini, nagjajaga sin tinda-tinda ku. Ayan, oo. Sana mataud da, ha? Mataud da isab kuwan. Mataud timatambay-tambay duun ha tinda, no? Ha dagangan mu. Kasi bang mataud tambay, hati niya kuwan yan, no? Mataud in maglalabay. Ha, oo. Mataud in tumawag ha manga naglalabay, no? Para pabihun. Para mami duun kaymu. Alright, yari. Okay, number, oh, ikaupat na. Kaya tamu kabarangay, di' ta subay. Amun di' mu laung niya daganan, no? Atawa di' mu subay ini, di' mu dapat ini iwasan. No? Amun subay ta harapun tuud. Okay? Amu ini in siguru bukun kulang, no? Pwede kulang atawa yari in hambuuk ha manga di' ta mabaya' hinangun. Oo, yun, no? Di' ta mabaya' hinangun. In amun maglista. No? Amun sulatun in manga kuwan, in manga unu, in unu in amu manga gastu. Ayan, no? Unu in manga kagunahan, no? Unu in manga importante. Oo, yadtu, duun ta kasi kakitaan. Oo, duun ta kasi kakitaan, no? Yan yung isa sa mga laung niya amun magiging basehan mo, no? Para pruweba. Ayan, no? Kakitaan mu kasi duun bang unu naman in manga pagkagastuhan mu. Kitaan mu isab kabarangay, yari para kaku' isab ba, diskarte ku na isab balik. Adlaw-adlaw, awn yan aku nakasulat yan ha cellphone ku, atawa ha notebook, atawa hawnu aku abutan sin amun katumtuman ku sa sulatun. Ini, didtu ku pagbutangun in manga gastu. O, in manga paggastuhun ku. O, in manga gastu adlaw-adlaw, no? Siguru. Ini magkasulat ku isab didtu manga 100 kayman, 200, in manga magkagastu. O, way na lamud didtu in tubig, kuryente, iban sin manga gasolin, no? Kasi in manga yan laung ta gastu tuud yan bulan-bulan, adlaw-adlaw. Pero in manga pagkaun, ini, siyempre, pi'un ta isab in manga pagkaun amun tiyan nutrisyon. Oo, minsan na kaw isab laung ta manga didtu ha manga maluluhay pagkaun, bang isab sakit ini hibalik kaymu. Siyempre, pi'un mu da isab unu in amun hikarayaw ha baran. Oo. So, awn kasi time, utang, no? Siguru pa manga nagdurungug isab bang makuha subuhun, Utu' Mubin, ini kaw ba taga utang? Awn. Awn isab utang niyu, Utu' Mubin, ha? Siyempre, siyusulat ku isab in manga utang. Oo, pero siyempre, in manga utang ini, bukun lang manga utang amun namimi sin manga unu-unu kakapanyapan, no? Siyempre, utang isab, unu pa, ini, ayan, utang sin bata' school, no? Oo, awn utang ha school, biyabayaran isab, awn utang laung ta ha ini lupa', di ba? Manga biya' yadtu ba? No? Oo. Ini, so, awn. Minsan laung ta biya' yadtu, check yan isab, oh, check-un ta yan. No? Ubus, unu pa? Ayan, manga bills. Oh, in manga gastu ta. Oh, di' kita mabaya' maglista. No, sulayan mu ba? Sulay. Okay, no, pa manga nagdurungug yari, ha, siguru awn kaibanan, kaingatan na nila yan, maingat na sila. Pero ha manga di' mabaya' atawa di' makatanam, kaingatan mu kabarangay, bagay, no? Ini mabayta' ku kaymu bunnal niya. Amun di' mu, amun mangi' tanam mu biyayaun, na di' mu paghinangun, labi na in biya' manga laung ta maglista sin manga gastu, bunnal mangi' tanam niya ha panagnaan. Pero bang yan, amun mahinang mu na, pagkabiyaksahan mu na, makakuyag pangatayan. Mayta' yaun ini, didtu mu kasi kakitaan, no? Bang sawpama in sukal, oo, atawa in kahawa, makapila kaw ha lawm sin hangka adlaw, kakitaan mu didtu. Sulatun mu lang. Way man tumangi'. Oo. Sa' yaun at least, kakitaan mu unu in realidad bang hisiyu kita. Iban kita mu kabarangay in unu-unu hipagtapuk, labi na in problema. Ha? Labi na in manga problema biya' ini taga solusyun da isab siya. Sawpama, laung nga di' bang kunu' taga utang laung niya ini kayman ngaibu. Di' mu, siyempre, ha? Bang mu kaya bayaran katan magtuy, bayari. Ha? Yari ha, istoryahan ta kamu isab, awn emergency. Emergency story, no? Yaun 20,000, kaunahan magbayad ha hospital. Oo, no, wayruun ini, way na duun kasuukan, wayruun na kaingatan niya. Awn lang hambuuk tau na kalumanan niya, sobra, no, maluman siya, umutang. Sa' pasal sin amun laung ta emergency, kaunahan tuud bayaran in hospital, imutang siya 20,000. Ha, pagsarang-sukulan isab, marayaw in bagay, piyabusan siya. No, piyautang siya. Kasi nga emergency. So, pag-ubus, na-solve na, no? Nakaguwa' na dayn ha hospital in anak niya. Kiyabayaran niya in hospital, bihaun in utang niya didtu ha bagay niya. Ini, siyempre, kagunahan niya bayaran. Sa' laung isab sin bagay niya, amun nagpabus kaniya, no, sana all, laung pa, ini, bahala na kaw bang ku'nu mu bayaran, sa' di' ta kaw na sukutun. Oo, iban di' kaw pa isab laung niya kagunahan. Sa' siyempre, isab siya, ha, yaun tanda' sin amun ini pagsarang-sukul niya isab na natabang siya, na di' isab siya mabaya', amun malawa' yadtu in amun pangandul, no? Iban tiyatali' niya isab amu, siyempre, di' ta man isab, yaun, way ta man isab piyapangayu'. Pero in realidad sa buhay kasi natin, no, yung mga emergency na ganyan, yung mga problema, yung mga minsan, no, sakit, eh, dumarating lang ba, no, bigla. Sorpresa kasi yan. So ngayon, ikaw na natulungan, ikaw na napagkatiwalaan, yun yung iniingatan, no? Yadtu in subay mu tuud amun maingat ayaran. Oo, no? Bukun mu yadtu ayaran, pasal sin amun para kaw makautang, sige-sige makautang kaniya. Bukun niya, no, iyaayaran mu yadtu para isab in tau yaun, bang awn man tumtumun kaymu, bang hisiyu kaw, iban unu in, ha? Ano yung sinasabi mo at yung ginagawa mo is ini, iyaagad mu tuud, piyapag-addatan mu. Kasi mayta', no, kapag nirespeto mo kasi ano yung napag-usapan, hindi lang yung napag-usapan ang pinapakitaan mo ng respeto, kundi mismo yung tao. No? In tau mismo yadtu, hati niya, malaggu' in pag-addat mu ha tau yaun, iban ini sincere ba? Oo, amu, malaggu' in pagsarang-sukul mu kaniya, iban pag-addat mu kaniya. Oo. So, ha tau isab yadtu amun timabang kaymu, kana naman niya yadtu, uy, okay isab siya ini, ha, amun miyamagad siya, no, ha manga kiyapag-isunan. So, anyway, yadtu nga, biyayaran, no, biyayaran niya magtuy isab. Di' niya kasi, imiyan siya, laung niya, di' ku kaya, laung niya, bakay ini amun, atawa, bro, sis, di' ku na kaya bayaran in 20,000 bigla. Okay, okay ra ba kaymu, laung niya, amun inut-inut? Ha? Di ba? Inut-inut. Imabut, kaya mu 20,000 na inutang niya, imabut 2 tahun ba'gu niya kiyabayaran. Sa' okay ra, ha? In mahalga' didtu biyayaran niya. Inut-inut niya. Oo. Inut-inutan niya. So, way, di ba? Bukun amun bigla' kita malawa'. Bukun amun bigla' di' ta na kakilahan. Ha? Instead na humugut, di ba? In amun pag-agad-agad, in parsugpatan, kalawaan pa kita. Ha? Minsan ba, no, naiisip natin, may nautangan ka, may nahiraman ka, nakakuha ka sa kanya, pero ngayon, instead na humugut in pagbagay atawa in pagkila-kila niyu, in pagpamilya, gam na nabugtu' pa, no? Di ba? Minsan na pamilya, ansina ta amin, di ba? Sa pamilya, ganun din minsan ba, no? Amun, nagkakaroon ng, di ba, hindi na mag-asip. Kasi nga, mayta', ha? Di ba? Unu in kiyapag, ayaw, di' ta subay sa pagharapun ta, no? Iban, yadtu ba, no? Malabay, in unu-unu kasi, lahat na pag-uusapan, no? Malabay mu ha bichara na mahunit tuud. Ha? Sa' ikaw isab, no? Kita isab, yari pa manga nagdurungug isab, no? Katu'taniyu, kaingatan ta pa baran ta. Ba'gu kita umangut isab gumastu sin manga extra-extra yan, unahun ta muna in amun kiyabusan ta. Di ba? Priority-hun ta, no? Kasi bang ini nagiging, ang mga bagay nagiging simple kapag binigyan mo ng halaga or priority. Ha? In 20,000 niya, nahinang simple niya, kiyabayaran na misan 2 tahun, sa' way isab, di ba? Way siya amun ini siguru panandaliang laung ta sakripisyu, ha? Hati ku maraid, way na manga namimi, manga unu-unu ba'gu duun, medyas ka, atawa sanyawa, atawa, ha? Oo, ini, way na landu' na, way na tuud naggastu, pasal mayta' laung pa nga di, hisiyu-siyu laung niya, no, amun in kapangandulan, iban amun laung ta, maingat niya ayaran, atawa tawun, no? Amun ha manahut. Ha? Bang in ikaw, misan amun laung ta, ha maniyu'-tiyu'. Iban kaya tamu, yari isab pa kabarangay, no, ini, isud ta sa magbalik. Oo, in unu-unu katan asal na magbalik ta pa Tuhan. Sa', yari, in situation ta, in situation mu biya' yaun, no? Di' ta kaingatan, in Tuhan maulung. Ha? Bang isab kikita' niya, yaun in pagtuyu' mu. Mabaya' mu isab laung ta hiuli, mabaya' mu isab bayaran. Amu yadtu in angan-angan sin pangatayan, no, amun bukun luman, sa' yadtu in pagsarang-sukul na, Tuhan, magsukul aku ha tau ini. Ha? Misan di' niya kagunahan sa' mabaya' ku tuud hiuli kaniya, pasal bukun kaku'. Di ba? Minsan kasi dapat biya' yadtu din yung, ganun yung heart natin, no? Hindi ito sa akin, no? Pero in tau ini marayaw, no? Mabuti siya sa akin, pinahiram niya ako, binigyan niya ako, piyangandulan niya ako. Mabaya' ku tuud hiuli kaniya. Amu sadja, di' ku hikauli, kulang tuud. Ha? Tuhan nagpapanjari sin langit iban dunya. Way mahunit kaniya. Minsan, no, kakublanan sadja kaw awn dumatung anughara pahala' katu', no, amu, ayaw ta sadja kalupahan na ini unahun ta, unu in manga kagunahan, unahun, talusun, ubusun, tambulun. Minsan kasi pagtabuk yadtu, uy, Bonus. Di ba? Sakto. Hipami ku ini, hipami ku yadtu. Kiyalupahan mu unu in priority. Ha? So, minsan, amu yan in manga kuwan. No? Amu laung niya, laung pa di, igun ta muna, unu in manga di' pakagunahan. Labi na ha waktu ini kabarangay, amu laung ta ini kabalik-balikan ku, yari kita ha situation na amun, siyempre, no, katan, no, minsan in bagay kahapun yadtu, grabe. Nalugi siya business, amu yadtu, laung niya sambat niya pa, yaun, di' na aku laung niya magsasakatan muna. Ha? In 2,000 ku laung niya, ini biya' 4 adlaw ku ra iyusal ha sasakatan, naubus magtuy. Ha? Igun ta na muna, no? Di' ku sab kaya' bang biya' diin kaubus yadtu, mali, piyakain-pakain sab siya na masyal-masyal. Sa' laung pa di, ini, ha pasal sin mahalga' in manga bibihun biya' yaun, ha? Unu in manga manjari ta muna igun muna. Okay? Hindi man totally, no? Hindi man akil ulbidaya kita. Bukun, bihaun sadja, no? Bukun ganapan, ha? Di' na, ayaw na kita muna magganap. No, laung pa di, igun ta na muna. Simple-simplihan ta na muna. No, siguru unu ba, in manga manjari ta igun. Ikaw na, kamu na. Ha, sulatun niyu, listahan niyu na unu in manga piyagkagastuhan niyu biya' yaun. Para kaingatan niyu, kasi di' aku mabaya' magsabbut, no, arakala' ini awn manga amahan duun kalan. Pero yari sadja kabarangay laung pa di iya, yaun in unu-unu, di' kagunahan, di' pa muna kagunahan tuud na bang manjari, ha, ayaw na la, ayaw na lang, no? Kuwan mu na yan. Kaya tamu kasi kabarangay, ha, awn duwa kasi klase sin tau. Awn laung niya tau, makawi, iban amun mabaya', mabaya' tuud mami. Okay? In makawi ini, hati niya, di' apektado ang budget. Okay lang, mabili niya yan. Walang kuwan, no? Wayruun, walang maapektuhan. Pero in amun mabaya' tuud mami, na minsan magkabulilyaso in budget, apektado, no? Hangkan na, yaun, ayaw na. Laung nga di' mataud tau na maubus in gastu. Kasi mayta', di' mu maingat, no? Amun pi'un mu na, bang unu in kagunahan, haulihan na in kabayaan. Labi na biya' yaun kabarangay, no? Katu'taniyu katan ini, ha, lapay lamud in aku isab, no, baran, in topic ini, in lesson ini, para katu'taniyu katan. Okay? So, yaun, ha, laung pa di, okay na, no? Amu yadtu in biya' manga pila. Unu pa ba? Ikaw, baka awn pa kaw kuwan duun? Ha? Ini awn pa mabaya' mu higanap? No? Amu, labi na isab ha manga kabarangay ta siguru. Yan. Timatabuk isab sin manga, awn manga magkatabuk ta manga tabang, no? Okay. Ini, in katan, subay laung niya awn kita pagpaplano. Okay, no? Subay simplihun ta muna. Oo. Ha, subay kita magsimple-simple na amuna biya' yaun. Okay. Pila in magsud katu'taniyu isab, pila in magguwa', pila isab in makapin. Okay, no? Di' mu kaya kagunahan mahinang expert di. Oo, di' mu isab kagunahan amun laung ta mahinang expert tuud ha mathematics. Oo. Pila in gastu mu ha adlaw ini, ha lawm sin hangkapitu ini, unu in manga gastu, unu in manga kagunahan igun, unu in muna kagunahan pahalihun. Oo, yan. Manga biya' yan laung ta simple pangasubu, no? Manga kuwan lang yan, ha. Akel manga ini pregunta lang. Oo, tanong-tanong lang naman, no? Pero bang kamu di' kamu isab mabaya' hinangun atawa agarun, na, ikaw na. Ikaw na. Oo. Okay, so, yadtu nga, no? Muna-muna, laung pa didtu kabarangay, ha. Unahun ta, talusun ta. Oo, in manga limabay na, limabay na, in manga unu, in biya' yaun, bihaun sadja. Ayaw ta na muna taliun in susungun, in kunsum, iban sin kahapun, bihaun lang muna. Hawnu kita biya' yaun? Unu in awn kita biya' yaun? Ha? Hambuuk-hambuuk sadja. Ayaw na, ayaw mag-us-us ha manga decision ta. No? Iban ayaw ta laung niya, huwag nating iwasan, no? Ayaw ta ini amun layuan atawa pagtapukan in manga problema. Bang awn, harapun ta. No, igun ta na muna in biya' manga di' kagunahan, iban ha mahuli isab, siyempre, kabarangay, no, mas malingkat pa rin in, unu, pasimplihun, iban magplano kita. Di' kita pasaran sin Tuhan, minsan unu waktu, minsan unu adlaw, ha? Oo, pila, masuk na 2 bulan, in pagsakat, pagtaas sin manga bibihun, sin manga gagastuhun yan, pero yari pa rin kita masi-masi isab, ha? Oo. Ampa kaibanan timambuk, no? Dimayaw pa in baran, ha? Awn isab kaibanan na tiud-tuud na, oo. Ayaw na muna laung in manga mag-soft drinks, soft drinks yan, ha? Oo. Okay, siyempre, di' ta ma-solve hangka adlaw in manga ini sitwasyon, no? In manga kahalan, hinay-hinay, hambuuk-hambuuk lang. Imposible in di' yan siya, ha, amu laung ta gumaan. Oo, kaya tamu awn aku, kaina mahinata, awn aku iban atawa bagay isab, ha. Kaya tamu in subay buggat niya, marayaw laung ta manga kapituan, no? 70 kilo. Oo, hibutang ta na biya' yadtu, ha. Oo, manga 70 kilo. Ubus, in bakas, in timbang niya bihaun, 70 na, kapituan na, no? Pero in bakas timbang niya nakauna, kaya tamu pila, 95, atawa 96, 95 to 96. Laung pa nga niya kaina, ha, bihaun, yari na aku laung niya ha normal na buggat ku, timbang ku. Kaya tamu na pila naig kaku', ha, amun hangka karut bugas, 25 kilo. Oo. Inig ku. Kaya tamu biya' diin niya inig yadtu kabarangay, ha? Yaun amun, bukun di' siya magkaun. Sa' amun pini' sadja niya tuud. Unu in kagunahan sin baran niya, bukun unu in kabayaan kaunun sin baran niya. Kasi bang iyagad niya unu in kabayaan na maimu', malana. Oo, sa' wayruun in pini' niya, unu sadja in kagunahan sin baran ku. No? Tunga' laung, tiyu'-tiyu' laung niya kaunun, atawa lamay, biyaan, okay na. Oo, pwede na. So, yadtu sa manga kabarangay, ha? Oo. Simple-simplihan ta. Kasi mayta', amu yan isab in biya' manga patumtum iban idea, no? Hirihil katu'taniyu, atawa dirihil isab sin, amu laung ta, sulat-sulat dayn kan bagay, ha adlaw ini. Simplihan ta. Maglista. Okay, aku isab mamaid na. Okay ra, no? Magsukul isab ha waktu, magsukul kaniyu. Ayan, aku Yuto Mubin, yari in program ta isab, ha, amu na nagpuprograma in Anak Taymanghud Pangtungud Bagay. Mangayu' isab ampun maap, no? Yaun, way isab nagpasaula-ula, nagpatumtum sadja. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran. Yari in program ta Radyo sin Kawman di ha 1116 DXAS, your community radio. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kita kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Minsan unu bangsa, manjari kita magkasi iban lasa. Duwaa namu' isab pahambuuk-pahambuuk, pakaniya-pakaniya, anug hara pahala' isab, no, pasampayun, paratungun mawn kaniyu, sasuku' isab ukab in lawang Tandawan nagdurungug ha program Radyo sin Kawman. Magsukul, ha, kasi iban lasa, salam duwaa, mahuli. Wassalam. Kita duwangan lasa maglaba, amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na ang tuyuan ku na 1116, DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin. Manga higala ug suki namung tigpaminawan, maayung takna na usab kaninyo. Ug sa atung pagtuun karon, manga higala, aniya gihapun kita sa Roma kapitulo 15. Magkasugud na kita karon sa bersikulo 17, ug hangtud na kita sa bersikulo 26. Manga higala ug manga suki